Паян Пӗтӗм тӗнчери ҫемье тухтӑрӗн кунӗ. Уява Шупашкарта та анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ҫемье тухтӑрӗсен регионсен хушшинчи ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗ иртрӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗн институтне аталантарас енӗпе Чӑваш Ен ытти регионпа танлаштарсан пӗрремӗш вырӑнта. Пуян пӗлӳпе паллашма чӑваш ҫӗрӗ ҫине медицина ӗҫченӗсем ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килеҫҫӗ. Ҫемье медицинин институтне йӗркелени ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхне ӳстерме, ҫуралакансен йышне пысӑклатма, ҫемье ҫирӗплӗхне упраса хӑварма пулӑшать. Паянхи анлӑ мероприятире ҫемье тухтӑрӗсем, терапевтсем, медицина факультечӗн студенчӗсем чӗрепе тата юн пусӑмӗпе ҫыхӑннӑ чирсемпе мӗнле кӗрешмеллине сӳтсе яврӗҫ, пӗр-пӗрин пуян опычӗпе паллашрӗҫ. Кунашкал наукӑпа практика конференцийӗ Чӑваш Енре пӗрремӗш хут иртрӗ. Унта Киров облаҫӗнчи, Хусанти, Чулхулари, Мари тата Коми Республикинчи медицина ӗҫченӗсем те хутшӑнчӗҫ. Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнчи ҫемье тухтӑрӗ пулса ӗҫлекен Анатолий Кольцов ку енӗпе ятарласа кайса вӗренмен, хӑйӗн пурнӑҫ опычӗ пуян унӑн. Ҫемье тухтӑрӗ чи яваплӑ професси, тет вӑл. Ҫынна вара эмелпе сиплени ҫеҫ ҫителӗксӗр, ӑшӑ сӑмах чи кирлӗ тупра пулнине палӑртать тухтӑр. Ҫемье врачӗ ӗнтӗ пире кирлӗ, чӑнах та ҫемьене тухтӑр ҫывӑхтарах пултӑр тесе кирлӗ. Унпа тухтӑрпа ҫемье хушшинче ҫыхӑну тӑтӑшрах пултӑр тесе. Кашни ҫыннӑн, вот президент ассоциаци тин кӑна каларӗ, ҫынсем маларах эпир пӗтӗм калӑпӑшле илтӗмӗр, ҫынсене вӗрентрӗмӗр, мӗнле вӗсем чирне хӑйсене пӑхма. А халь ӗнтӗ эпир ӗҫлепӗр тухӑҫлӑхӗшӗн. Кашни ҫын хӑйӗн ҫемйишӗн вот яваплӑхне хӑй ертсе пытӑр. Ҫемьешӗн, ачисемшӗн, ваттисемшӗн. Вот ҫавӑн пек ӗнтӗ эпир ӗҫлепӗр. И кашни ҫемьепе ӗҫлес тесессӗн хӑйӗн ҫиппине тупмалла. Мӗнле-ши вот ҫемьепе ӗҫлемелле? Кашни ҫемье тӗрлӗрен. Чире малтанхи тапхӑрта тупса палӑртсан сипленме май пур. Ҫемье тухтӑрӗ тӑванлӑхӑн темиҫе сыпӑкне сӑнаса ку е вӑл чир аталаннине палӑртать. Профилактика тунин те усси пурах. Анлӑ мероприятире республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ хастарсене Хисеп хучӗсемпе тата алӑ сехечӗпе чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.